แต่ฉันน่ะกูจะเจาะน้องน้องที่ยันโน่วันที่เจ้านะวันที่เจ้าลุยหินดูช่องอาเซียนังกบเป๋ล่ะเจ้ากูชิชชงนะแต่ฉันน้องน้องเหงื่อตัวเป๋เลยเนาะไอ้กูจะเนี่ยเราใช้เจ้าหลงกงนะตัวหลงกงนะกูยึดตัวหลงกงเราเช็ดเจ้านะยืดเจ้าเท้ากูยึดเจ้าเนี่ยแสดงก็กูเป๋แสดงมุนน้องนี่ก็เช่นหนูพ่อพ่อหนูน่ะพอละเจ้เช่นพ่อต้องมาตัวลูกนะนี่จังวะนี่จังวะหนูน่ะตัวพ่อพ่อพอละเจ้เท้ากูละเจ้ท่านที่เท้าจะชิจ้าตัวลูกตัวชิมาตัวลูกเออเอากูเลยอ่ะตักเออละเอาเจ้าเนี่ยวะยงรอต่อเจ้าลูกแต่เจ้าลิเป็นหรอตามมาเจ้าเนี่ยจิกันเนี่ยเป็นซะแล้วดาซึก็ยกขึ้นที่ตัวป๊อปนะกูเองกูยันไหนยันละเต้ตัวยันยันละเต้เลยยันละเต้เฉยนะยันยันละเต้เฉยตัวแล้วโอเคชูชาว่ากระตุ้นคนนั้นจะนู้นล่ะกูตัวเช่นที่เราต่ออิลีนะตัวต่ออิลีเราจะที่เราต่ออิลีจะต่อลีนั่งกอดตัวนู้นอย่างอย่าจะช่วยเอาเป็นนู้นจะอิลีอย่างอย่าก็ปวดท้องตัวลูกกูชิตามัวชิตามัวล่ะชิตามัวจะกูทอดจงดูกูจะตีเรานะวันรีมาพยากาศแล้วกูเล่นยี่เต้าใหญ่แท้ตอนดันชอดัซซี่ก็ปมัวเฟซบุ๊กเลยอย่าสต้องเต้ต่อตัวตีเราจอบพุ่งกูจอบตีเรานะสต๊อปป้อนเนี่ยที่เหนี่ยก็นอนที่หูตัวก็เล่นสต้องใหญ่กูชิมัวและชีเฟซบุ๊กใหญ่กูมากก็ชอบลีจ้ะชอบที่อังกูยังรีนะก็ยังเลี้ยอ๋อจอได้ด้วยจนที่จัดต่อหอมอ่ะไปเชิญไปไหมอ่ะได้ด้วยเหรออะไรกันมุกุใช่เหรอมุกุใช่ยาเตะแล้วน้องกูแล้วเนี่ยแล้วน้องกูน่าจะกูมาเคลียร์เตะตัวเฟซบุ๊กจะเออช่างแต่โอ้แต่น้องเจ๊ช่างแต่ยันไรเดียวฟื้นใจงอแต่น้องเอช่างแต่มุ่งจะเก่ายังลีนะโอเคกูมาเลยมือเอ็กกันนะเออกูมาเลยเคยโดนจับพุ่งเยอะเดียวตัวน้องชิโตมุตุลุเทียนอ๋อจึงยนเทียนเทียนอ๋อนะยะอุลินดามะเจ้าอุชังตัวก็พระเจ้ายี่สิบน่ะจับพุ่งเยอะตัวน้องคุยตุนใส่ว่าล้อเสียเทียนสิลูกก็สิลูกเจ้าเทียยาเลยกูยาจ่อก็กูเป๊ะเชียร์มูดานึกถ่าที่เชียร์นึกพอต้องมาตัวลูกละเชียร์นึกชิดนึกมั่วละน้าชัวลองก็น้าชัวอุจานุนอจิจ่อตัวลูกตัวละชิมวยจิจ่อตัวก็ย้อนขอที่ตัวพ่อปนะย้อนท้องมีใสกูจีเด้เท่ยะจีเด้ก็เชื่อไม่เลยจ้ะเอ๊ะแม่ชิโตชิอ่ะเอ๊คู่เชื่อแท้ไหมอ่ะแต่ฉันว่าเดี๋ยวทุกคนในกันจังกันเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวว่าเลยได้ชิล่ะชิเกอแล้วน้อยเสียอ๋อนู่นน่ะนักชิวจังเท่าป๊อปป๊อปอะไรใช่ชิหล่อเลยอ่ะสุกุลินู่นน่ะตัวเท่าอย่างจะจอมตุลุน่ะกูเข่งจะเท่าจะชิมตุลุอ่ะก็กูเป็นอะไรกูชิหล่ออย่างชอบเกินมาเจตุขึ้นแต่ฉันว่าเจย้อเขาเจอุปันเต้าเลยย้อว่าได้สิย้อเสกันยาวอ๋อเสกันยาวปบมัวหันเตะเราใช่ไหมชีคีอ่ะชีคีเหรอย้อคีน่ะเจคีอ่ะจะพุ่งยี่สิบเลยเขาต้องปอนเราเราต้องปักก็เสียเทียนอะไรอย่างชีคีอ่ะเสกเจอ๋อละยี่เรื่องก็ผมมัวเฟซบุ๊กเลยย้อสต้องเตะตัวที่เราแล้วเขาสาเสียคนเยอะแล้วเราชีมัวตัวที่เขาสารเราก็เท้าชีน่ะหูก็ไปไล่ไล่ก็โอเคเฟนสาววันสต้องสต้องชี้จ่อจ่อไปต่อจ่ออ๋อโอเคนะตัวน้อยก็เรื่องไปคนสาววันอ่ะหนึ่งตัวเฟซบุ๊กยันสาววันนะยันนึกถึงว่าสัตว์เสียคนจะมองคนจะบล็อกเราชี้ยาเดียวสารดอนในโซลูชีเราหูดอนในเต้าฮะสับปัดหนึ่งเกล้าหลวงเดี๋ยวจะคนจะรอกู้หูดอนในเต้าอย่างนั้นอย่างเจ้าอุจฉาดอกก็รู้ใช่เหรอละใช่จ้ะยันส่งยังชงเท่าโอ้จ้านู่นเราป๊อปป๊อปเลยใช่น้องๆน่ะป๊อปป๊อปชิลเลยใช่จิจ้าตัวลูกตัวเด็กชิลเลยเนี่ยเอชิมาตัวลูกเนี่ยต้นเทียนเขาเนาะเป็นหัวที่สองไล่เลยยาแต่ชิมบอนก็ประกาศที่เราจอยตัว
sẽ không khai trở lại tiền đâu được con à? Cả cái giờ mua. À ok, có khi có từ Facebook này sẽ tông nó dạ, có bao cả? Cũng tôi sẽ tông của chúng cho cái gì Facebook sau mày lý xong nữa. Mày lý xong. Mày lý. Mày lý xong. À. Ồ, ông chân tàu à lão, ông chân tàu cao xe hả nữa lão. À, giờ hạt giờ, con nhớ lúc nào hỗ trợ nó? Con nhớ thông minh xài á. Thông minh xài mày lý xong, tôi tự do thì mua được từ sườn chay là giờ nhẹ cho con à, của mà cho vừa mà cho lời tôi hiện đại giờ. À, lấy cờ. Ông chân tàu à. Ừ, nhớ xong à. À, nhớ xong. Cái lần về hồi lịch trả thế sẵn muốn là gì? Cô hô mày nhắn nó sẵn muốn vào. Sẵn vào nhớ lúc nào từ tôi bỏ bao nào. Đã ngon đã sao? Ồ, cô nhớ gì hồi nó thế giờ? À, nghe thế mà. À, bỏ cho chó, phong gì là sẽ bỏ cho lồn trâu thế tôi bỏ bao thế không rồi này? Chú mất lồn trâu em, cho phong gì sao? Cho phong gì sao? À, à, nên chúng ta cứ chỉ tôi cùng với lũ bé cho họ nó gọi là gì thế nhỉ? Có bố mua sản tông là sẽ Facebook để thảo mua những sản cho các solo xin hỗ trợ hỗ tạo được cả. Tôi bơi xin cho cá, tao mà tôi phải xong gom mông vả nó. Gom mông vả nhỏ là ngon dạ. Ờ. Ờ, ở trong tao cao sửa nha, tôi tư. Nên tôi xả xuống được cái là mà chắc chắc tôi phải cho bà lấy chú lấy nó là cụ mà đi cho là tuân thiệt con đại dạ. Ờ. Ở trong tao nè. Ờ. Ờ, nhớ xong à. Ờ, nhớ xong. Nhớ hỏi tôi bỏ bỏ nè. Nhớ tỏ sáng tựa. Nhớ tỏ sáng khổ lá. Ừ, nhớ mà. À, lúc rồi hồi đi dạ. Rồ bà đen chú à. Ồ, nó là tốt chứ lăng? Tôi ở bên lăng à. Tôi chấp lâu rồi, chấp lâu không thấy chi xe này đó. Chị á, tôi cứ tôi phát ưa lăng xe. Ồ, chà. Tôi nhá lăng xe. Ồ, chà chị cho tôi lúc tôi thế à? Ờ, chú mua, chú mua trở tên thịa xe à. Sao đấy, đàn thôi chị. Tế mua gì nhỏ tỏ nó hả? À, hả chị tìa, mua tủ gì nè. Chúng nó cứ hòa tìa, mỏng rong á. Là xin nó có phải là sẽ cái tay của một khỏi gì gì xài mà cũng xài gì gì chỉ muốn là gì bảo xài à đa linh là xưa có cảm ơn các từ sơ tông là từ Facebook cho họ nói lần đầu của cho tin lo rung rung thôi à của anh rung rung to to của nó to quá à lấy mà của từ sơ tông giờ chưa gì sơn sơn cha bé bảo sao hãy ít lần xưa đợi ra mà hãy sẽ bé từ rút rồi sao chưa gì sơn sơn cha bé bảo sao à từ Facebook này chứ có muốn gì ngon không dài à ngon không dài gì luôn dạ dạ ở trời à giờ lên từ họ thì xã xã đó là thảo si à thật sự cái phong gì là xịt bằng hạ thảo đồ luôn như tao nè đồ họ nói chỉ tao một đồ luôn à cũng chẳng to để tới rồi nếu cũng chỉ đa cũng thế đó xí à đâu còn nó cũng chỉ bao theo nếu hai đứa chỉ mua thì cũng đứa chỉ mua dạ anh chỉ tao mua thế chỉ tao mua thế là à anh lên đó giờ thì là hô hô nó chỉ ô phong gì là tao dạ ô đồ luôn tao dạ lấy kìa giờ tao từ lúc tao có mua xe xong là ờ muốn anh gõ xong à à tại sao tại tôi có tôi không cần tới là do anh ấy chỉ kiện thế nhân được cái này do sầm sụi là do sợ không cho lấy anh ấy chỉ chị qua liền nhớ rồi cần tới ta mò đó chị hả là do cho một lâu sự gì của tôi chỉ cần với là nhớ chế nào rồi là cần cho chị là nhớ thiệt gì vậy là nhớ ô linh ta có lẽ sẽ lấy cho xếp phần à cái chi được họ cần đấy nhớ nhua thế chị loại bên mà đi để cho lớn đồ có sẽ không cao cho lên bên nó nên là gì dạ dạ cho luôn qua rất là tôi chẳng nghe tôi chỉ xài dù thế chứ ô lại tôi thì rả là chẳng rả dù thế nên sao sẽ cho sẽ không cao chế tạo cho ở bên nó là làm thế được ok chứ nhưng chỉ xài liệu đó chỉ mà là xài dù này xài là yên là xài dù cầu này nhìn thấy mà nó ở trong đó cao sửa thế à và tiếp theo sẽ nuôi nó nè, thế là giờ thì ta xuống nó nè, giờ lấy ít thu lòn ra dụng ô cụ thế nào? Ở đây đấy, ở chỗ con hẹn. Thank you.
nhớ xong à luôn gấu ừ nhớ xong à có luôn bé hồi ta có xong à xong mới đã chứ có xong không vào mới chưa xong là có mới cầu gì xong hồi ta tôi bỏ bón rồi nó chưa nuốt là nhớ hồi tôi nuốt nó xa là tôi nó bên trong nó to bên hôm nọ là giờ bỏ bón nó to bên hôm nọ nó nên bây giờ ừ giờ má thế xin nuốt nó giờ thế thế nuốt có tôi thế sao bây giờ ừ giờ cầu giờ lên chè bò lái tôi lú thia thầu chả bò lo thì lú chả bò lo thì có bò tôi bò bò thì thia ờ tôi cơ giờ chúng tôi bé chỉ bò cái liền em chơi chỉ bò này thia có học bò bé thia cứ bò con thỏ ấy mà ô giờ lên chè cứ thử to thì có tôi thia giờ ừ tôi cơ thế rồi nên chỉ trông bé chỉ bò này thế giờ ờ nhưng mà nên trông à em tí nên chè bò lái luôn thôi thia thia chỉ lái tí à giờ chỉ lấy nó bọc cả tiền lộc bán thế tôi được co giờ thiệt tiền lộc chỉ lấy tôi sợ khả năng là chỉ mua nó bọc cả tiền lộc bán thế tôi được co thiếu không như tao co là xin thiếu tôi lúa chè tôi mua là ờ tôi lúa rồi trồng tôi mua là nó là à ô phong dư dạ ô phong dư tao co à giờ ô phong dư nó à là thọ cái tôi lấy sợ tông là giờ tôi Facebook cho nó tới rồi tao xí hụ ô phong dư dạ ờ tao mà tôi lấy sợ tông rồi chip lao bé tao sủng cha chú chùa ờ Facebook nè ờ có sang đâu à trao đẩy đuối trong lịch đặt à đẩy đuối nào cho đuối đuối à chụp lá hoa luôn luôn à bò tuần tới này bò xin trong lịch đặt thế tuần tới câu nó chơi chu thế à nhá băng chơi mà mua sang gì mà nhá băng thế à chơi mà sốt lú à ờ ở trong đó nè ở đây à sốt thế à nhớ rồi à nóng sợ à nhớ rồi mà cái nhà xem mới đã chưa cúi giấc mong mùa bé hôn đi cha hôn giờ mua chơi xong là mua cầu xa bữa chẳng cần đỡ thế cầu mua chỉ xong nọ cầu đó lú chơi cầu hôn đi cha à mua sờ nòng bẹt ồ giờ đi chơi này cúi giờ chọn xài mong nhớ nòng bẹt to à nhớ mà thứ to bỏ bón là nó to chơi nú là nhỏ khó to nú nó sao nú nó giờ thật thân nú giờ à nhớ giờ đi thì chả bỏ lo có bắt đầu to bỏ bón thì thế thì thì chỉ tao tua liền đi ha. Chắc cần tao chỉ tao tua bây giờ. À, vậy mà. Giờ lên hôm nào tua nó này, bỏ tông thẻ lại tụt lú thẹn. Thẻ chỉ tao lại liền à. Giờ chỉ tao nó bỏ cả tiền lộc bán thẻ tụt lú được à? Tao mà. Giờ lên tiền lộc sao thọ cái tụt lấy sao tông thẻ tụt Facebook bỏ cả. Ờ, tụt về chơi huề thì lú cái xứ ở nó. À, bớt sao tông này? Tụt bớt sao tông ấy, sai chỗ của chính giáo cá rồng thẹn. Tụm bữa họ tông do xa trào bê xa báo xuân ý ý. Ừ, ổn chẳng tao nè. À. Và thế chế xe thì ổn chẳng tao tụ lũ trả lũ xe xa thế xe nhẹ xe chẳng nè lọ. Ừ, xa chế có tao xe lọ. À, nè tụ trọ cá lọ, nè tụ bư tà nọ, tụ bọ bọ nè tụ xe nè. Tụ trọ cá xa. Vinh chì giá lì chế trọ cá lọ dạ. À, dạ mà. Dạ lì ổn chẳng tao nè. À. Nhớ rồi, luôn cậu. À, nhớ rồi. Cái giờ sẽ mua đất chưa? Không lì à. Bê hù lì ta. Hù kia. Mua chơi xong là. Ờ, ta tỏ cửa xa xong nào. Bố chơi cần đó thế. Chỉ khó cờ mà cờ ấy. Ta mua xa, ta thì ta thấy ta tỏ tỏ xong ý. Ờ, cờ xong ý này giờ cờ đấy, đất chi, xài đất chi. Xài phát sáng kì đấy. Cờ bê nó lì cờ nào vậy? Cờ bê nó sao? Ờ, đây nhớ lúc rồi thì tôi bỏ bỏ nó. Nhớ rồi, phân ngâm nữa. Rồi phần ngâm nữa, ô lý cha tì xa bó lo có bà tao tù mà bà bó tì thế. Tùa cơ. Bà chả rung gó lì gù chì tàu bỏ gó là yà bỏ bế thay gó là chín chá gá sân này dạ. Ờ, nhưng chỉ xí bỏ lý thế, tèo nâng chống thảo. Yà lý gó bỏ bỏ bế thế. Chỉ bỏ lý thế thế. Bế là chỉ bỏ ý tù xa rung gó lý gó lý thế thế. Ờ, bây giờ. Ô lý cha chế bế châu tì à thâu non thì bà tao lấy tù lưu thế. Chị tao lấy lì, chị tao lấy cái chữ tốt bỏ lắm thế. Giờ chị tao lấy nó bỏ cả tí lờ bán chế tu sầu hố sầu chua đó cơ. Ồ, lấy mà, cả chị bán chế à. Giờ thì cả tí lồn thế là cả thế, là chị tí lồn xả thọ cơ, tôi lấy xả tông thế, tôi Facebook tí lồn bán chế lấy được cơ thế ạ. Ồ, lấy cơ,
The bird chỉ giờ bên nét thế ạ, sùn ở sùn chơi ý plot đôi gì cho plot gì, họ từ Facebook chỉ giờ kéo lì, xong đó phải sáng kịp. Kéo lì nữa là? À. Cho đầy đuối cho lì chả? Cho đầy đuối là lúc cho xì xì à, nghe là lúc trì đu. Sao tụi nó lo lắng tới mẹ, bà xin chú? Sao tụi kê lo nê chứ mà mấy tụi kê mê chứ mà mù yo tụi kéo chứ mà lì tụi phá nữa. Sao ở tụi kê xí bó dạ? Tụi kê à, yo. Yo tụi kê mà măng lì nó cho khó tìa. Mùi chìa lỡ tìa, vô lì chà bên nê tư nông lì tàu chà bên mù chắc hô chì bó lì à, yo sao lì chà tìa tìa yên đà là tìa nà nà. Yo sao lì tàu chà? Yo kê sao lì tàu, tìa lì tàu. Nú nà tụi bà bó nà nê nê chú lên? Tụi ưu y nè thế gì là bất tua? Nè tua thế tụi phao tua thế. Thế giờ lấy tiền tụi đời giờ có tụi nó sao lá? Tụi đời tụi nè lao. Có tụi nè lao lá? Tụi nè lao. Giờ lấy giờ lo cho sao mày nó nè luôn lo đôi nè lao mà. Chỉ bao lì thế đi à? Thế rồi nè luôn nó mì hành đôi nè lao à? Lại giờ tao nè chỉ hỏi nhiều quá, chỉ hỏi này chỉ dùng dần dò chỉ yêu thay thay tụi chỉ hết rồi chỉ cho sống buồn này à, chỉ tụi đọc cái này chỉ hết sống buồn luôn. Thế rồi chơi linh đấy à? Đó có tiền bây giờ tu nó na mua bì lì cụt cứ yêu cụt na cụt cứ rồi lo thiệt xia thiệt trơ đâu cụt na mà cụt mê đồ nó mà cụt chỉ bỏ tiền vào lì trả nè chơi thế rồi tất thâu tu nó tiền chơi chỉ sống buồn giờ bây giờ mê mê giờ giờ lì vào trong đó nè vào trong thiệt nhớ xong à tôi mua à nhớ xong à có lúc bê hoa lý trà có lúc bê hoa chi nè sáng mua đấy chưa sáng mong đi à mua chơi xong là tớ mua nên gọi xong à bao chừng cần đó thế tớ cần ta ô cần ta là vậy rồi hành lý hoa lý trà nút nào tôi bỏ bón rồi nó tao bê chân nút là lấy ra nhiều hoa tôi nút nào xí nhiều hoa tôi khen nó à nhiều hoa tôi sao nó xí à nhiều hoa tôi sao nó khen giờ đây là tôi bà khi khỏi chơi bỏ bón rồi à resort xuống ba bên rồi nó tàu à vấn thi ở sau vấn thi cha nó giờ đây vấn đề rồi nay chỉ chỉ tàu tua đi thế bây giờ chỉ tàu tua liền họ chỉ tàu tua này vì lý do họ chỉ tàu tua em vì chỉ bảo họ đi là khi nè ồ từ tàu đi là khi là đó chỉ bảo họ đi là khi nhớ trong đời nó thế này giờ chỉ bảo ha giờ đây nó tua này bỏ bỏ tàu lại tụt luôn thế tàu lại này nhớ tới sao à giờ đi đi chợ bán lợn này bán thịt lại tụt lũ đi thia, thịt lại hết đi à? Giờ đi chợ bán lợn giờ bé tụt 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 giờ rong gò lì chỉ bỏ, nay vì giờ rong gò nó liền giờ bé chuyển chuyển nay rồi giờ nay nhưng thiện cầu xí, chỉ bỏ hả? Giờ đi nay bỏ bỏ bé thia bé giờ thắt thành thành mong rong gò nó nè, có bỏ cái túi à? Đó là ừ nhóm mình chỉ cái gì nó đang cái chống ấy à, xí xí chỉ về phần chống chơi bùi rồi. Giờ đi giờ cứ thử tao thì chỉ bỏ tiền hơn số thao thì chỉ bỏ tiền rồi tăng liền. Lý bây giờ chó đẻ chỉ bảo giờ bỏ lại chỉ bỏ lại à giờ lý trả là bớt chơi giờ à giờ linh đã nuôi nó cứ rồi xe tiền này cứ tụt bỏ bón nữa cứ mua bê tông xài tiền ta xin chỉ có giờ linh đã đi học xài thảo cái tụt lấy sản tông thiết tụt Facebook đó họ nó có bao cả à lấy mà khi đâu nó tụt Facebook như hồi ba chi hồi tụt vào app chơi họ chua bao bé chua cho chua chi chi Facebook giờ ba chi nó trong đó mong là giờ phát sản kí phát sản kí nào có gì hay sao nữa sau lý giải bổ sung đủ lý giải thiết sau tủ lọ là tụi mình cho đầy đủ trong lý giải cho cái đầy đủ ha sau ở tụi P để tụi E để tụi nhà văn để tụi C tụi H W E ô giờ lý giải tỏ học bao giờ chủ sau ở tụi P ok bây giờ à nhắc cả thật thật tụi chỉ lọ chỉ tụi thì ở chỉ mà tụi mình chỉ mà lý sau tụi E nói mồm bây giờ à nhắc cả ở trong đó nè à ở trong nhớ xong à lông gấu nhớ xong mà cái gì xem mua đấy chị xem mua hả bê hồ lì chả hú xoa nhớ lúc rõ thử nhớ ấy họ nào hỏi nó hả nhớ họ nào hỏi nó cái gì là à có một chút xong rồi nên gấu bê bớt chẳng cần đó chỉ cần là chỉ cần là nên hú nào đấy chị xem nhớ bớt sợ con cháu là giờ bỏ qua sớm xuôi là giờ bỏ qua hà nó chỉ bây giờ là giờ qua là lụa đấy chị xem nhớ được không nào cú sao con chờ bên hai nhớ được hả tê nhớ tỷ e ta là cần nà ta là cần nà ta là e bé sắn đã hà nà nó ô lú ta là bé sắn đã hà cho nó e luôn đã e đã lia lá ô yok ô lú ta là đã cú chỉ tông chỉ cho li à bỏ môn hình chống thế
đã bớt xiang này chỉ số mất nên hay à cái tức là bớt han để tao hoàn thành nó lại ít sống nó ồ giờ đi bộ môn nên tôi sẽ không nhận được con đâu thế mua hả mà à giờ mua thì có giờ chụp khe đi lâu thế giờ chụp khe đâu nó thế à mua cho sáng giờ không giờ mong bỏ đi là giờ đi cho số phát để bỏ là thì tôi bắt cái gì là giờ có giờ không giờ đó chứ có giờ này giờ có giờ không giờ mong có sao à sao phải không giờ mong ờ cho đi số phát để nó có chi tiết lắm ờ có chi tiết ờ bây giờ từ bỏ bỏ dùng cái này từ à khởi thai có đua ít đại video vấn đề là rồi giờ nhất là đi chả bỏ lo giờ tất nhiên bộ thằng đó là tại sao này bây giờ chỉ bộ tao lấy tụi lũ bây giờ bộ tao lấy lần đầu trong thế chỉ tao lấy là giờ chỉ tao lấy là bộ cả tiếp theo bán thế ít tuổi cả lấy cả giờ đi khi các tụi lấy sợ tông thế tụi Facebook giờ đâu có tiền tới rồi à cụ đại video vấn đề là tới rồi chỉ cũng mất thay lấy nhân trong thế nào chỉ mất tới tuổi chỉ là à chỉ một chơi chỉ lấy này sợ tông thế chơi chỉ lấy này Facebook thế nào chỉ luôn là các khi đua giờ lấy mạng của từng bữa chỉ cho upload cho ít chỉ cụt phê yo yeng shuo na yeng shuo na shao shao li da da mong le ya pa sang da mong sa yeng shuo na po xin tu nha wang ma yeng ta ma nha wang ge ma shuo da ga po shao sai ji sha shao dai duo zhong li da dai duo na kon zhe li lian bao da li ga bao da li ze ye li le zhao dai duo ji ku zhao qi tao li ye li da ge zhong xian da na ye li da nu na da gan qi ge duo tie ja nông sẽ giàu và thế chơi xe thì chưa biết chơi tiền đua lại vẫn thiệt tao tụt lút trời lúc xe xả nữa nè lắm đi đâu chơi ở chỗ tiền à nhớ xong à nông sao à nhớ xong à cái gì xem mới chơi à cô nhớ xem mới à bé hồ lịch à mấy hồ cò mua chơi xong là mua cầu gì xong có lẽ chả bao giờ gặp được chứ tớ chỉ gặp ta à gặp ta là giờ gặp ta gặp ta mua xa ta mua xa chứ à nè tôi bảo bảo nó tao chơi nô nó lại ê tôi tao ăn nô nó giờ lên nằm mò thế là lấy nó tôi nằm mò tôi thế nên bắt chong nằm mò này nên cứ chong liền cứ xem nha chong đồ nô nó là giờ nô nó chong ra nằm mò nếu nói chống đùa nếu nói chống đùa nằm mà thế à nói chống đùa giờ đi thì chả bao lo này có bắt đầu tua bỏ đi thế cố có tua thế từ bỏ đi thế họ là bỏ nó thế thì bắt đầu lấy lần đầu lấy bắt đầu lấy từ lâu chỉ đầu lấy liền giờ chỉ đầu lấy nó bắt cả thế là hoàn thiện ít được cả hoàn thiện lấy mà giờ đi thế là sao thằng cái tôi lấy sao tông thế từ Facebook có bắt cả lấy mà của tôi lấy sao tông yo sùn o sùn o y chi y xa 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 o ở Facebook nè. Nhờ có ya. Có ya nó ya sao phát sáng kia lần đầu mong. Sao phát sáng kia. À sao lấy cái thằng có khi mẹ hậu nó sẽ. Sao K O R Y A N G. Nên bỏ nhau mà bỏ xin được. Nhau vàng. À cho đầy đủ trong lịch trình đó. Cho đầy đủ, nãy thì khán giờ lý lý á. Ti sao nó. Nó. Nãy trong xuyên tàu giờ lên nó nó cũng giờ chả bón đờ à đi sắt ba bên nó thế cũng trong xe và đồng chí có thế và thế chơi xe thì chơi bây giờ thì đua là đi lâu giờ ban thế tao ít tuổi lúc đó có thế này là à đi đâu giờ thằng thế tao là có bao nhiêu xe thế trong mà ở trong đó này giờ này à chưa cha giờ trong là một đại xe ở nhà trong là có làm việc gì chào chưa nhớ học thứ tôi bỏ bón hả nhớ làm bánh ngồi đã ồ à sắm mua là gì sắm mua xua sừng mua à? Nô này này chân lăng tu bỏ bỏ nào? Bé lăng tu sợ. Bé lăng ít tu lớn đó. Là giờ bỏ nhà tan đó sưng. Bỏ nhà tan cho. Sa tiền chơi lớn đó tiền chơi đi lâu tiếp bông sét kia nè. Chỉ tao mua. Bỏ chắc anh ta. Chỉ cờ lỡ. Bây giờ chỉ cờ đó mà. Ê, lo sao không giờ lỡ? Ồ, lo sao không giờ? Chơi lần thế gì vậy lo? Cô chế chứ mà chị mua Lo đa sơ hả nó là đa sơ hả? Có sẽ không chế nhất được hả tư? Đa chế sơ. Sao chế chứ? Sao chế chứ mua hát lo? Chờ xa thì có bài bước hát mà. Tổng thế là có xa thì có bài bước hát nhất được hả tư? Tà la Tà la lo? Lời nu
ปอร์ขอตินะเคติโลติโลมาจอยจอพงยีตุนตุนเสียรู้ก่อนนะตุนเสียนะก่อนนะก็สาธุก็เสียเขาจะมองเราเขาจะบล็อกเราเขาจะช่วยเขาจะมองเขาจะบล็อกสิเทียโอเคหลังนู้นเปิดตอนนั้นเจติโลมาเลยตัวสนับสนุนก็เทียตัวปากก็เทียก็ประกาศมองก็ตัวสนับตัวเฟซบุ๊กเลยอีกข้อก็สาธุมองจะพงยีเลยฮะสันก็ตัดไปอุชิฮูตัวก็ไหนมาตัวเวสต้องย่อเจ้าหญิงเจ้าหญิงอ๋อชาเจ้าจัวตัวเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กย่อป่ามัวป่ามัวป่ามัวป่ามัวส่งตำรวจละมองอ่ะอ๋อโอเคมาลิมุชเชอร์ชอบปอนะชอบปอนะเจมาตุนเถียโอจ่าเฟซบุ๊กชอบป่ามัวอาชีลุงเบย์ฮาวัวอาชีเนาะชัวร์เนาะชัวร์ชัวร์ลีอ่ะชัวร์มัวชัวร์มัวอ่ะเจตุเฟซบุ๊กฮะป้านะจะฮะซะละชัวยาลุงเบเนี่ยแท้จิ๋วฮัวป้ายาลุงเบกันเตออ๋อจะป้าหลีน่ะเหรอป้าหมวนน่ะเหรอเออโอเคจนเช่นเราชอบก็รู้เชียวอย่าเดียเดี๋ยวจะได้ตุเฟนจะมาทุ่มสุดสตองน่ะเหรอเออโอเคจนตอนนั้นnhớ cho họ lồng gom không đầy xe à nhớ cho mà nhớ học thứ tôi bảo bao nọ nhớ phụ tội lắc khoi nà su tội lắc khoi lũ rồi hồi già nà su ờ nhớ nà su đó ờ nhớ là nhà từ tội bây lũ rồi chỉ muốn bao ấy xin là bao nà su tao chơi nhớ nà su tội ờ giờ chủ khi lũ bây rồi ho bây lũ rồi mắn khòng nè mắn khòng ó mắn khòng của bao màกูตื้อตู้ต่อต่อเถอะตื้อชิมว่าจอนใส่สีลูกลิกก่อนเน่มัวก็มาในจิตตอนที่ตู้สอบเป๊ะสักกูตัวยังจีอ๋อตื้อชิมายังกูจะปล่อยตุ้นใส่ล้อเส้นสีลูกลิกก่อนเลยอ่ะเนาะตัวมาเด็กกูมัวลูกน่ะปล่อยเดี๋ยวมัวจอนใส่สีลูกเนี่ยต้องมั่งคงต่อตู้ปล่อยลิกก่อนเชียงกูตัวเหงาตัวมาไม่เนี่ยต่อเสียมัวลูกน่ะในตัวเชิญเลยขอนอเป็นลังเสือวิ่งลังตัวตัวเขากอดตัวมุ่ยเองกับตัวเป็นพันสบานเป็นตัวอ๋อก็ตัวต่อตัวใช้จ่าเราใช่หรอใช้จ่าเสื้ออีละตัวค่ะนอนๆหางในหยอเจนอนๆเอแล้วจ่าใช้ตัวจ่าหนูนอนเลยตะกี้เลยจะป้อนกี้เลยจะป้อนจะกู้ปืนอ่ะนอนเอวันเสาร์วันทิศวันพุธวันทิศมาปะเจเอเจใช้ปุ๊บปื้ออ่ะอย่าเดียวจู่เขาเลยตัวเจเห็นน่ะเหรอตัวเดียวปอตอนแรกตัวรู้เลยชิหายเลยอ่ะชิมวยตัวหลอนจังเลยเตี้ยปกติปกติจอยเนี่ยเสียงข้าจะรู้ตัวเจออย่าเป๊ะจังนะมาเต้าเกิดมาจอยจะนั่งเนี่ยจอยหลายเรื่องตัวชินเชนในสายลงด้วยเหรอไอ้ยูเป๊ะจีสายอ่ะเราจะสายเป๊ะซะปกติเราเดียวกับตัวด้วยยุ่งดูตัวเจอจะต้องจูบหลัวเจอเลยที่เราเที่ยวรู้ตัวเจอเสียงข้าจะรู้ที่เราก็เต้าเกิดมาจ้าเราจะอย่าเป๊ะซะเป๊ะมาเลยจะเลี้ยงตัวตาลีเจนินได้แต่ชนะก็ชิคันได้แล้วเราจะกันฮะชิคันแล้วตาลอนเทียเทียลอนเท่าละเจ็ดสีอยู่ฮะเทียลอนจงเจ็ดสีแก่ละก็ประกาศว่าตัวสตองเราเชียร์ตัวเฟซบุ๊กก็ว่าถ้าเธอมุ่งหนึ่งไงอยากเลยจับพุ่งยินอ่ะเราสาหุ่นก็เท่าชีเราชีสาจับเก็บพุ่งยินก็ปล่อยไล่ก็โอเคโอเคเอ้ตัวเฟซจะชอบลุงเบย์อันเกลียดเตรียมเบาช่องพอตุ้มเบอร์เจชาหยีเจ้าเป๊ะๆอีเชียใครหนึ่งสิเฟมโบเจชอบเตรียมเบาช่องภาษาอังกฤษพอเบอร์เจชาหยีเจ้าเป๊ะๆอีเชียก็ลุงเบย์เตี้ยหัวจัดจึงกดชิ้นกันหนงอ่ะเบาเบาช่องยาเบาช่องนู้นยังไม่ไปเจช่องละเกาชาดาวอยู่เจ้าเกาหยีโอ้เจจืดเตี้ยชดเจริญลุลินันจังเราประตมกุยปล่องเลยอ่ะที่เราไม่จะที่เราไม่จะที่เราเดียวเนี่ยติวสารต่อปนเนี่ยที่เราจะเดียวเราจะที่เราจะต้นจะต้นเถี่ยก็ประกาศอยู่อ่ะกาก็มาจีการเราเจยังเถี่ยสีหวังเถี่ยได้ใช่ไหม
chả lời chi nhà yu à nhân trọng cũng mà khỏi video nó là thà nó là lúc cho tôi cho chị cài vô chơi ôi chả nó chị cài vô chơi là chị cài vô cũng chơi cũng mà vô lớn cũng thức cả đấy mẹ à giờ thì chị cài vô chơi chị cài vô chơi tí lo hai đứa nó cái gì à chơi hai tao lo chị tao nó khỏi thế nè cho nó sợ nó rất rất đa này à nè đa na chơi tiếp mà xỉ mà xỉ đó xỉ chết rồi nè OK, hôm nay đã ôn xong đâu cả là, à, tôi bảo thì, con nhau tầm bắn không thì cụ bảo lúc giờ thôi trong, nên hú tôi lấy cái tủ sạc tông thế chỉ một chỗ tê lâu, lỡ họ xả thì ô, OK, cụ nhiệt thế nào là cũng mà cho lại tôi xây cái nhà. Nên đó. OK, ôn xong đâu nè. Nhớ xong à, lưng mà mong. Nhớ xong à. Nhớ họ tôi bỏ bỏ nào. Nhớ đảm bảo đi không sai ồ. Đúng rồi, hồi lịch ra. Phụ khăn. Phụ khăn. Ồ, phụ khăn họ phẩm bữa đó. Ờ, dạ cơ. Ồ, cụ tí nhận đá thế này. Bây giờ mà. Có bỏ tôi bỏ của mẹ. Chị tao bỏ. Cụ tí, cụ ý chữ nhận đá hả? Bây giờ. Chị tao bỏ được. Cái gì, ở trên đó, sẵn mơ trên đó. Không dạo. Đúng bên này. Phụ đó chị. Đó chị ra rồi. Ờ. Ồ, tôi có cái báo của sữa hả? Này cho anh nhỏ lo này chứ bao cũng sao? Thế giàu à? Cú lo tiêu vậy này cho anh nhỏ lo tỏ gan nào cũng chứ bao này sao? Thế giàu. À có một chơi xong là? Mua nền gạo bê. Nền gạo bê xong à chuyện nhà luôn gạo rồi mua đi chỗ gì rồi thì chỉ chỉ tao mua đi. Chỉ tao mua. Ờ chuyện nhà luôn gạo vậy? À nhóm đàn này cần tao lo quá đấy chứ? Chỉ cần tao. Một tay cỏ sao? Một khổng. Ồ, một khổng lắm? Chỉ sao một tay cỏ. Một khổng thì hát vậy hả? Ờ, dạ. Ồ. Thở gì của tứ, tôi nhắc là nơi cho hay mà? Ồ, anh trong mà. Ờ, đôi chị sẵn ra. Chị... Chị chỉ cần tao vậy? Nơi cần sao mỗi chị tạo là? Sao mỗi chị? Ồ, cần sao mỗi chị tạo vậy? Ờ. Còn nhắn đã có một hát có một khổng đó chị? Một khổng dầu. Khổng dầm lo sao lắm? Ừ, dạ mà. Ồ, cô trông hành thế. Đôi chị sẵn ra nhau đàn lần nút tôi đàn mà là ba cái giống nhà sao? Tao mà. Tớ sổ. Bây giờ chị bỏ là tớ gì mà? Chị siêu sao? Chị bỏ. Cụ thể tôi nói này không biết nào. Bây giờ. Này cháu hôm nay cháu lòng con nào không biết cưng hả? Ừ, có chị cưng đó. Có chị cưng hả? Chị cưng hay chị bỏ to. À, chị giờ hết rồi. Bây giờ tôi không biết bây giờ đâu. Lúc xuống là nhà cô giờ giờ nó biết cháu cụ thể tôi nói này. Ờ, bây giờ. Chị tao nay chị tôi cũng biết sao? À, cái nhớ đồ sát tỷ, tất là nhớ đồ sát tỷ như kia nào? Nhớ sát tỷ, dây sạp bó tỷ. Ồ. Lần nút tuần đó, chỉ dẫu nên nó bé hòn bé rồi sao? Này mà. OK, à, có bố mua sát tông là xin phép xin mua, có lần nút mua đi tiêu phong dư là xa ô kế phong dư, cho kế phong dư nó có bó lại. Thế là lần nút là tao lo, à, đồ tỏ phẩm bữa tỏ là, à, thế là lo bắt xong ra có bó lại. Này cơ, cô tôi phải cho chỗ chị ra. Tôi sợ tông nhờ chưa ó chưa chí cho ý. Ồ, OK. Bố chồng đó, tức tôi đâu chơi nước nó là? Có tôi nó nó hả? Tôi nó nó sư. Bố chả mấy cho lâu lâu thì có chị tôi là? Ê, cô chị bó thì chả mong được bỏ bó nè. Đi chả bó lâu nè? Chị chả bó lâu, tôi cơ. Tôi là? Tôi nó nó. Đi chả bó lâu có một chân nữa? Đi chả bó một bên nữa. OK, rung xuyên đó. Ở nơi chẳng tốt cũng phải chờ đợi thế. Ê, ủ chồng tao có lúc xe hả là? Ờ, nó xe dạo. Ờ, nhớ xong à, có nhớ hả thứ tốt bộ nó? Ờ, nhớ xong cũng nhớ hồi phân xe bản nó sao? Ờ, lúc rồi hồi lý chà? Nhớ thì bán giòn thì. Có xe chờ mệt chờ có lúc xe luôn à? Chị bảo à, xe mệt chí hả? Xa á, xa mệt chí hả? Tao lý mệt chí thật tại nó sao? À, tao trả lý mệt chí chào gì là xe trâu chào dạ? Họ cú ý mẹ chít cháu chí à, cú tí chít tí gọi à. Tí à, cháu khâu xe thế thì tèo xe. Tí, có xe khâu chí xe một cháy nè. Tèo nhìn xe à? Nhìn chí xe xe thà. Ờ. Có, nhỏ tí tuần nữa là tôi bỏ bó chứ lần? Ờ, tôi bé bé lần nó. Bé lần, ok nó là? Ờ. Ờ, cháu bỏ chí cháu tù lúc tôi à? Chí mà tù lúc à. Cháu lo lo xe xe lên nè mà, khó chí mà tù lúc mà cháu sẽ xin xe nè sẽ xài. Cho rung đầu xe, cho xe không khác cho lý bế nào nên chỉ cho nhẹ thế chỉ mua à
nhà cơ giờ sẽ không khác là tôi chỉ nhà bé thế này. Có phải cảm ơn các tôi sẽ tông là từ Facebook ấy tiếp tàu lỡ xa cho cái phong dư là xì xa nó có thảo của xì bà lại lại cơ mà tôi sẽ tông nhờ xuống ó xuống chua bé trâu chua gì lão xa từ Facebook này nút chi li lắm có giờ sẵn mô lì ạ tôi chỉ tình cho anh không là có lúc bê hù chà lúc bê nút chi nút chi sẵn lì ạ nhó tìm bắt chọn ạ ồ nếu là tư hò à sau bây giờ nó là tao nó hà sau tuần luôn tao nó thì tao một tuần luôn thế nào vậy à vậy linh tử à nếu cứ vậy tuần sẽ lo xe chung câu này cũng mua cho tin lo cho chồng á thì qua lấy cũng xa thì lấy giờ lần thiệp bên nhà thế chỉ là cậu cũng thay ông tên nào trong lời xe này giờ thì lấy nhà tu tư chỉ là lo gì qua có biết tao ngay nó à giờ thì cũng cho bây giờ thì cũng cho là lo nó bỏ coi cho lấy số muốn thì cũng thay cho lấy nhà lấy lo cho nó lấy tôi xây có cả chùa là cả cơ mà tôi xây là bên nhà của nhà có từ lúc chỉ qua hả? Chỉ có từ lúc qua liền. Chết chả, từ chỗ là lúc từ lúc qua xe, nó chỉ mà lên chả là cái liền. Giờ thì cũng chơi giờ thì họ nó chỉ mua cái cái liền lúc từ qua là cũng chỉ bao na. À, chỉ mua chỉ từ qua liền. OK, tôi chân đó, lão chân đó có xe. Nhớ xong à? Nhớ xong à? Nên muốn đây xe nhau họ từ tôi bỏ bao na. Nhớ họ phun xe bàn nó xưa. Ồ, lúc cho họ đi chả? Phun xe bàn à? Phun xe bàn thì cũng nhớ gì trên tập bé thế. Nhớ mà. Tôi cái tập mà li. Nâng gọi bế cho nà thị sao? Tôi đi bế cho nà thị đó chỉ dẫn cho khói lưu cho ý giấc mộng. Ủa, chẳng hôn là tôi bỏ lò dễ? Cô lò dễ mình chỉ hết mà. Lò dễ hết là chỉ mua từ lưu tôi là? Chỉ mua, bây giờ phụng như bỏ kế sao? Bế lên nó cho nên chẳng phụng như tên đó là? Cô mua cho chồng là? Cô tôi mua nâng gọi trâu là. Ồ, nâng gọi trâu chồng. Bỏ tao dù dĩ đuối cho là chỉ dẫn tao là chỉ dẫn cô xếp. Ồ, cứ dưới trong là. Ồ, dưới trong là nó thủ nó là. Tất nhiên bạn này chẳng gì luôn hả ngó. Bây giờ. Cơn trọng gì tao chơi trong nó là? Tao ý chồng luôn. Bé chồng? Ý. Ý chồng là? Ồ, dưới trong hả tư? Dưới trong là bánh nhuận. Bánh nhuận, ồ chả biết cho. Bánh nhuận. Bánh nhuận. Bánh nhuận là mà. Ồ chả biết cho mong bánh nhuận là xếp phế lô á. Khi em cũng xin qua hai đứa cho. Ồ, chả có cô thảo nó muốn trâu mà. Cho dù cho xem khá thì mất cái tàu vũ lý bên nào dù tàu trên tàu trí cho lại. Đã xa, thật xin tàu có bố mô sở tông là xì Facebook ấy tàu tư mô tế tù là lời sáu bố nhìn là có nó có thê tàu, thê tí tàu lấy có bố cả. Lấy mà, của tôi Facebook nhau ấy gâu trông hả. Tôi sở tông nhau xùn bế xùn ô y chua bế y cho cháu chi. Gâu trông hả dạ. Ủa lý chào con, đâu xí ta là nó có là ổ đá chì để có tụi khăn kể khứ nhỉ? Cú sơ khăn chờ. Lúc hạ nhau hả thế hả? Nhớ về phần xa băng hả? Nhớ thở xám nhạc tin phù viên khăm. Ồ, chế thở tao tế giá lý tư hả? Sa khăn chờ mong khăn chờ mong? Sa khăn chờ mày thế, khăn chờ mong thế. Chế giá lý tư hả? Sa ủ bà thẳng cao là xe bác có sa khăn chờ tế, thở xả nạ khăn chờ tế là tốt bác hả? Lấy mà. Chọn chồng là tụi mùa á chị, câu chồng á chị nó câu chồng hả? Câu chồng hả nó sẽ không nhận được á chị, phun sáu vàng nhở? Phun sáu vàng cho kế mù bèo không nhận cảm ngang nhở? Do mà nhận được sáu nhang được kia. Chị do thì họ sầu xé là tôi bán được thế nên dễ thun sàn gì luôn hàng kia. Nếu không đâu chị tôi chồng là xứ ta chỉ mà hiểu cha gì luôn nói hết, chị không muốn đâu thế là cụ tụi mà chín đâu liền á. Nhở? Ok. Đi đến đó, ô cho cao luôn hả? Ai, ô cho đó. Nhớ chồng à? Nhớ chồng à? Ủa chẳng hôn là chuyện nào có nhiều mẫu tôi à? Ê, chứ mẫu tôi lưu chỉ sẵn hả? Ủa chẳng chỉ là nhẹ quê giàu cú lắm dạ. Lần nữa có cả cho ưu bản hảo kìa. Lạ. Hãy tôi mua xe luôn nè. Có nữ nhau chơi chẳng là? Nên gặp lạ. Bất chẳng cần tờ lấy hả? Chỉ cần là? Cờ tờ á. Cờ tờ lạ, nên gặp lạ xong. Bất tâm đốc dĩ đua là chỉ tao lì? Chỉ tao à? Chẳng luôn có sự sợ lạ. Đã chỉ nói, tôi kêu ai, ở đây chỉ là? Chỉ nói, cú đó là hoa lửng bó lý sạc á sẵn hà lý mà sạc ra. Nhớ, ở đây hoa lửng đó đi nè. Chỉ đó đi hả, tao nhỉ hả, còn tao nè? Thảm ra cho nó sao hả? Ít lì lì chả? Ít lì, ở bên lăn xa. Ở bên lăn chỉ cần sợ tao chỉ lăn chỉ cũng ok hả mà. Các lúc giọt nhớ hỏi tên ạ? Cú nhớ thì bắn giọt. Bắn giọt nhớ lúc, chỉ tao nông lúc bê hồ chẳng này? Lúc bê hồ phá sẵn hoa nè. Phá vai à? Ồ, nên chân em mua chân lăng? Nên chân em mua trâu lăng. Thế cái gì tuần sản giả lo, hình sản lo? Trả lo. Nếu nào nên tôi ở lăng sợ tôi chân lăng?
nó ư to ó lăn sa đó tụi nó sợ to hả ó chị ó lăn chị nó sợ hen chỉ có chị ó lăn là bé lăn ư ó lăn sa cái chi lo gì thế à xong nó còn theo bà lấy tụ lô lô dù là giờ dù yên mua là chỉ mua theo chỉ bỏ cá yến thế liền chị khi có từ Facebook là giờ tụ sợ tông đồ họ nói tết thọ mỗi năm sáu bốn như nó có lỗ họ nhảy có sáu tụ lúc nó chơi hú coi giờ cho nên là tết họ mỗi cho sẽ không khác cho lấy bé hú là đó là thảo chi bà lấy lấy mà chỗ là hú tôi chỉ yên thả cứ từ Facebook thì phá sáng qua rồi tụ lấy sợ tông giờ ở gì ở lâu chưa chưa ít trâu à hú cho đó là giờ thì mỗi cho nên sẽ không khác cho lấy bé nó là tết thế này là ở liền ở chỗ nhà ok không đó là nhớ xong à? À nhớ xong à. Cái giờ xem mua lá chia à tụi mua. À ngon mua chả. Bé hồ lấy chả. Bé hồ phô sành chả. Phô sành chả là? À. Mua chả xong là? Mua này ngồi chỉ à? Nhớ lúc rồi từ tôi bỏ bỏ đó. À nhớ học bên ngoài nha. Nhớ bên ngoài tôi sẽ dạ. À. Nên từ tôi bỏ bỏ đó tao chơi nữa là? Ờ tôi tao ăn nữa. Ăn nữa là lá? À. Bữa tao thì lấy tụi lúc thế? Ờ cũng chỉ tao. Thì chả bỏ lo cái bữa tao bỏ bỏ thì thế? Ờ cũng bay mà. Dạ, trong cái cuộc chiến bảo cái à? Ờ, tao ở trên cái gì chính xác cuộc chiến. Nên cái trong hình chế à, tao rồi gì chính xác cái gì à? À, yo. Vậy thì từ bỏ thì là thiếu là bỏ nó nó thiếu, bắt đầu lại từ lúc. Ờ, chỉ tao. Vậy chỉ tao nó bắt cả tiền hơn bán thì từ lúc được không? Ờ, lấy à. Vậy yo từ lâu là từ lúc à? Ờ, từ lâu chứ. Từ lâu chứ là? À. Vậy ít nhiều lâu thì biết cho nó nên bắt cả thiếu. Ờ. Bắt đầu xe thiếu. Cú chì bá. Nhân đời yêu thiên được xí thả dạ. Ờ, dạ. Cho lâu lý bếp nó thiên lúc tiên hả? Cho lùa nó mà nè yếu tàu yên lúc nè tiên như tàu lúc xuân tiên xóa tiên thật xì nè môn gì nhu xế khó tiên là lùa chì nè môn gì nhu xế chì xô cho xế đó là nè. Họ cho lâu lý bếp nó nè chì yếu tiên nè yếu cho lâu lý bếp nó là nè chì nè yếu cho xế đùa rồi tiên lâu là chì bếp chì thả lòng có thể chú xì là nè. Ờ, kêu xì thế chú xì này nè nhân đời tôi nên xó. Ờ, giờ là giấy xe lâu trong cái xe là? Ờ, giờ là. Đó là bây giờ lâu nó bây giờ xe lì thế à, bây giờ chú giờ tôi thay nên cho anh thầy mong rộng gốc xe à. Ờ, nhận đợi tôi nâng xe thế thế, rồi giờ tôi lâu tôi lùa, nhận đợi tôi nâng á. Giờ lên tôi tìm lâu xa thọ, tôi lấy xa tông thế, tôi Facebook dạ, giờ tiền lưng tôi hát dọc xe được gọi là nên mà xe thả nên dạ. Ờ, lấy mà phê chê xa tên gốc mũ chá nà. Ờ, mới xa tông này? Ờ, chỉ xin bớ là. Chỉ xin bớ là? Giờ lý có từ Facebook cho tiền công mũ trá nó dân tử mong là dân phát sản kinh thật thế? Ờ, xong tử mong thế, xong phát sản á. Ờ, có gì hai xong dân phát sản dân tử mong dân tử mong dân tử? Ờ, ngô mũ trá thì xong dân tử mong à. Ờ, ngô mũ dân tử mong học trá nó nè? Ờ, dân phát sản. Học trá nó phát sản kinh lắm? Ờ, lên nè. Ờ, bà xin đủ thế? Ờ, xin đủ mình chứ hả? Đủ khả tư? Ờ, đủ khả trá sơ. Ê, xong tử lo lắng tử mê? Ờ, tử mê hả? Tại hắn có mong nó là nhìn tụng tạo mê lá. Ờ, dạ. Cho đại đối trong lý chá? Ờ, cho cổ sư. Cho cổ sư, nà chỉ không giờ trong lý chá? Chỉ không giờ, tất ba xìm qua chứ chá. Không giờ mong là có nhầm lạ? Có nhầm lạ sợ. Ờ, ở trong đó nè. Ờ. Trong phong trong dư, trong nè trong xí xa đà, lúc nào cụ trò cho nè xa đỡ là say. Lúc xa bó nhớ tròn tờ xóm bác bê, của nhớ tròn tờ nà hoại lăng ngoan nà là sầu lý nà sư. Và thích chia sẻ thì cho nên cho chị sẽ là yên chí sáng kiến là anh rộng thì chỉ ở sáng gà của chồng một dì thì nụ nọ ta sẽ nói chế tiêu nọ hẳn nâng tư bạch chế ta là khu trò chơi cho là sư ê ta kỳ khu trò chơi cho nên tôi đùa nụ nọ dòng thi trào nụ y lĩnh tư chồng ạ phản năng của bên đợi nói cho hàn ổ lỡ một khổng trào cho tuân xe lỡ tu ổ xì là xì ở cho nên cho chị là tuân chí chá bò yu nọ yu hào nè lỡ một chá bò lý nọ sư nè ta kỳ bên mặt đã có tôi đùa nè.